gentlemen, nationally the NSC pass rate is 88%, an increase from 0.7% from 2024. Kubanje imisithi yahlukeneyo kwilizwe liphela ukuwonga abafundi abathe baphumelele emagqabini kwiimviwo zematriki nabenze imbali ngokuthi bapase ngomyinge we-88%. We are angry, we are furious, we want to fight. Yes, we are going to fight because now there's nothing we can do. They don't want to place our kids. Kunyanzeleke ukuba kutyalwe amapolisa kwiiofisi zesebe lezemfundo eTshwane nanjengoko abazali bebelucwabevu ngumsindo bebengena ngetshova befunela abantwana babo indawo yokufunda. Sinamkele kwindaba zethu andambe ndodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo limilo ezandla Botani Mzonsondo. Bafundi bematriki bebechophele imviwo zokuphela kwenyaka ka-2025 benze imbali kwiziphumo zematriki kweli ngokuthi bapase ngomyinge oyi-88%. Phondo laKwaZulu-Natal liphume emagqabini njengelona phondo lithe lagqwesa lifumana umyinge oyi-90.6%. Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarube ubhengeze iziphumo phezulu eRhawutini. Lokagwarube ubothulela umnqwazi bonke abafundi bebechophele imviwo sekananjalo wamkela ukukhula kwezinga lokupasa ngo-0.7% xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. And now, ladies and gentlemen, nationally the NSC pass rate is 88%, an increase from 0.7% from 2024. Leyo yimbali eyenziwe ngabafundi bematriki abebechophele imviwo zabo zokuphela konyaka kunyaka ophelileyo. Umphathiswa wemfundo esiseko uSiviwe Gwarube ubathulele umnqwazi bonke aba bafundi wathi untshi walala kubo ngenquleqhu yabo zekananjalo wamkela ukukhula kwezinga lokupasa ngo-0.7% xa kuthelekiswa nonyaka ophelileyo. I just want to congratulate Abigail and the rest of the class of 2025 for an excellent, I think, outcome. Many people don't remember this, but the class of 2025 was in grade 8 during COVID. So they too had some massive learning losses in their high school career, but we're very, very proud of them. Umphathiswa uthi nangona iphondo laKwaZulu-Natal ilelona liphume emagqabini lisajongene nemingeni yeliqela yezezimali kwaye isebe lakhe lenza konke okusemandleni ukubuyisela uzinzo kwinkqubo yezemfundo kwaliphondo. We have some harsh headwinds headed our way when it comes to KwaZulu-Natal because as viewers would know that we still have massive financial issues there. And so while the Premier did a really timely intervention last year by providing funding from Provincial Treasury for workbooks and some textbooks, there's still going to be some funding gaps between now and the end of the financial year. Loka Gwarube ukwavakalise inkxalabo linani eliphansi lamakhwenkwe athi achophele imviwo zematriki xa kuthelekiswa nelamantombazana kwaye uthi isebe lakhe lenza amaphulo okuxhasa amakhwenkwe nokufumana intsusa amabandla yokungaqhubi kakuhle kwawo esikolweni. Isaqhuba imibhiyozo yeziphumo zebanga leshumi kwiphondo laKwaZulu-Natal nanjengoko eliphondo lithe labamba indawo yokuqala kwiziphumo zebanga lematriki kusenjalo iphondo laseMpuma Koloni lithe labamba indawo yokugqibela lona ngokufumana umyinge ka-80%. Kanti ojongene nezemfundo kweliphondo uMnumzana Fundile Gade uthe kuza kufuneka ziphononongwe ezi ziphumo. And the best performing province is KwaZulu-Natal with a pass rate of 90.6%. Nangona iphondo laKwaZulu-Natal liphumelele emagqabini kwiziphumo zebanga leshumi kulo nyaka, ojongene nezemfundo kwiphondo laKwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ulothulele umnqwazi igalelo labafundi bebanga leshumi ingakumbi abo bafunde kwizikolo zasemaphandleni. What makes the quality of KwaZulu-Natal is more peculiar is that the quality comes from the deep rural areas like Umkhanyakude. This quality comes from the schools with challenges of infrastructure in various districts of the province. Zizixeko ezithandathu ezithe zanegalelo ngakumbi kwiziphumo zeliphondo. Kusenjalo, ojongene nezemfundo eMpuma Koloni uMnumzana Fundile Gade uvumile ukuba akukho sixeko siwele ngaphantsi komyinge we-80% kwiphondo laseMpuma Koloni.
For the first time in the province, we have got no district that is below 80 now. You know, because if focus was, if you want to improve generally the pass rate of the province, where is the schooling system? The schooling system is not in Zwelitsha. The schooling system is in districts and at school. Ukwathe kukho imfuneko yokuphononongwa kweziphumo zalonyaka. There is a need of a discussion between the examiners that are coming from this province, the HOD and myself. I will tell you why. Go and analyze those results. The Eastern Cape kids has not passed very well. It's Xhosa, they are the Xhosa nation. They have not passed English FAL. They are equally apha kugcwele abantu abathetha isiNgesi apha. Isikakhulu abangabelungu. They have not passed pure maths. Ukanti iphondo laseMpuma Koloni ibelelona phondo libe namanani aphansi kwiziphumo zematriki. Kwiminyaka edlulileyo iphondo laseFreystata belithe qolo ukuphala phambili ngeziphumo zemetric. Lo nyaka ke nje lehlela kuchopha kwindawo yesibini ngomyinge we-89.33%. Isebe lezemfundo ephondweni lizinkombe isifuba ngezi ziphumo. Ukanti iphondo laseGauteng nalo libothulela umnqwazi wetishala nabafundi ngokuphucula izinga lokupasa xa kuthelekiswa neminyaka edlulileyo. Kusenjalo isebe lezemfundo kwiphondo laseFreystata livakalise ukuzonwabela iziphumo zalonyaka nakubeni liphume kwindawo yesibini xa kuthelekiswa neminyaka edlulileyo. Last year we obtained 91% pass rate, and no other province has obtained that. What we can say is that we are very happy with the results. Our learners have made us proud. We have obtained this year 89.33%, 89.3%. More than 34,000 learners have passed. Kananjalo umphathiswa ujongene nezemfundo kwiphondo laseGauteng uMatume Chilwane uthe iziphumo zonyaka nje ziyaqaleka kweli phondo yaye zibonisa ngokucacileyo kokuba isebe lisebenza ngokuzimisela. The class of 2025 achieved a remarkable and the highest DG, the highest ever in Gauteng, 89.06 pass rate. And I've said earlier, it's not by accident. And it's not by lowering standards, but by the 140,000 plus young people showing up, many of them against the odds and just doing the work. Okachilwane uqhube ngelithi kuza kufuneka bewuqinisele umbhinqo kwakhona kulonyaka ukuqinisekisa iziphumo ezinesidima kweli phondo. In this regard, I reiterate our commitment to pursue a quality, equitable and inclusive basic education system for all young people of our province. Ngelixa eMpumalanga liqhwatyelwe izandla igalelo leetitshala ngokuzinikela. We truly salute our teacher, and I always say, we love you, our teachers. We acknowledge you, we appreciate you. Umphathiswa wezemfundo kweli phondo Lindi Masina uyisonge ngelithi isisekelo sempumelelo yephondo labo lixabiso lemfundo abalibeka phambili kwanokuqinisekisa kokuba akukho mfundi ushiyekela ngasemva. Kusenjalo kunyanzeleke ukuba kutyala amapolisa kwiofisi zesebe lezemfundo eTshwane nanjengoko abazali belucwabevu ngomsindo bengene ngetshova befunela abantwana babo indawo yokufunda konke ke oku kuza nanjengoko izikolo zivulwa ngomso. Lixesha likaxakeka kubazali abanabantwana bangabafundi kweli nanjengoko iqalile imingcelele kwizikolo ezahlukeneyo zeli kufunelwa abantwana iindawo zokufundela kulonyaka. Abazali bavuka ngonyezi kodwa kungoku nje bakhalazela ukungahambi kakuhle kwenkqubo yokubhalisa ezikolweni. So we've been here from in the morning around 6 a.m. but they cannot assist us. We've been told that
they only two spaces. There are only two schools left, which is a high school and a primary school, and they're telling us that they cannot assist us. However, we should go back home. Ukanti kuye kwatyalwa namapolisa kwizikolo ezithile kwisithili sentshona yaseTshwane ngenxa yesimo esingalawulekiyo sabazali abalugcwabevu ngumsindo. We are angry, we are furious, we want to fight. Yes, we are going to fight because now there's nothing we can do. They don't want to place our kids. I stay in Clarina. They placed my child in Attridgeville. It's 19 kilometers away from where I stay. Where do I get the money to take my child there? Eyona nto idala isankxwe kuyo yonke le meko kukuvuka ngonyezi kubazali nokungaxoli nanjengoko inkqubo yokufunwa kwesikolo nge-internet ingabasebenzeli. I've been here since 5 a.m. We've been fighting, trying to get these people to help us and assist us. I made an application since last year in August, and up to this date, the system says no documents were submitted. Abazali bakhalazela ukubekwa kwabantwana babo kwizikolo ezikude kunamakhaya wabo oku nokuzawudala uxinzelelo epokothweni. Victor Majola notyholwa ngokubulala uDJ Warras uvakalisa amazwi ovelwano kusapho lukaWarwick Stock kodwa umile kwelokuba akambulalanga uDJ Warras. uMajola bevele kwinkundla kaMantyi eRhawutini nalapho bekumanyelwe isicelo sakhe sebail. Uthi amapolisa enza impazamo ngokumbamba kwaye uye wamemelela ukuba enza uphando lunzulu. uMajola ujongene nezityholo zokubulala kwanokupheka iyelenqe lokubulala. Usuku lokumanyelwa kwesicelo sebheyili luqale ngommangalela kwelityala edlulisa amazwi ovelwano kusapho lomfi. uVictor Majola nongumnini weteksi waseSoweto utyholwa ngokuququzelela ukubulawa kukaWarwick Stock nebedume ngelika DJ Warras. I wish to offer my deepest condolences to the family of the deceased, Mr. Warwick Stock. I did not kill the deceased, neither was I involved in the planning of his killing. Linika ubungqina kwiinzame zokuchasa isicelo sebheyili sikaMajola. Igosa lophando kwityala lokubulawa kukaWarras libanga ukuba uMajola wayekho ngomhla wokubulawa kukaWarras. Umufi wafika ke laphana elenzaneni eflatini azofaka amakhamera. Ngaso leso sikhathi kanti kunabantu ke lapho abathengisayo lapha ngaphandle ke bathengisa usikilidi namaswiti. Ngaleso sikhathi ke leso ke wena mangalelwa kanti ke nabanye abalisa ababili nafika la ngaleso sikhathi leso ke umufi ke ephuma ke emaflatini ke lapho ekhuluma ke phone okanye umakhalekiki bangiseke emotweni. Ngaleso sikhathi leso ke ezwa wena umufi ke la utshela labalisa ababili ukuthi ke nangu. Igosa eliphanda ilityala lithi liyalazi igama lalowo wadubula uWarras kwaye alizukulichaza enkundleni kambe lisezithendeni zakhe. Kanti ke igama lomuntu owadubula ke lapho ngiyalazi nalo okwamanje angeke ke ngilisho ke esikhathini samanje yena ngiseyithendeni zakhe ke kanti ke noma kunini ngizombopha ke la. Udize ukuba kungenzeka ukuba ummangalelwa acele kwabanentsente xa enganikwa ibheyili kuba akanayo idilesi yesisigxina. Exinwa imibuzo ligqwetha likaMajola uqinisekisile ukuba unalo ingqina elabona esi siganeko kwaye samchonga uMajola ngethuba kufaniswa umrhanelwa. Nginobufakazi ke obuphathekayo mayelana ke nale cala lakho ngoba ke nayo nofakazi ke futhi owakuzwa uma uthi nangu nomuntu kanti ke wayekhona ke lapho kanti uma kwenzeka lapho sonke lesahlala nawe ubukhona lapho. Igqwetha likaMajola uAdvocate Dumisani Mabunda uyaqhuba nokuxina igosa eliphanda elityala ngemibuzo. Icandelo elijongene neentlekele kwisixeko saseKapa lithi ngamatyotyomba ngama632 aye atshatyalaliswa ngumlilo kule veki iphelileyo.
kwaye le ntlekele ichaphazele abantu abangaphaya kwama-2,600. Amasebe karhulumente afana neziko eliphehla umbane Eskom, isebe lamanzi nogutyulo kunye nesasa aseza kuqhubekeka ehlele kwindawo yexhwayelo. Lo mlilo unwenwe ngenxa yomoya obubhudla kwaye oku kwenze nzima iphulo labacimi-mlilo. Lo mlilo yeminye yemililo nethe yagubungela eli phondo laseNtshona Koloni kule veki iphelileyo. Lowo usandula ukubhengezwa njengonondyebo weqela le-MK Party uBrian Molefe uthi uzimisela ukudlala indima enkulu ekukhuliseni eli qela. UMolefe ungumntu wesine ukungena kwesi sikhundla sukela oko kwasungulwa lo mbutho kwiminyaka emibini edlulileyo, kanti ungena ezihlangwini zikampi yakhe Lumbo khonjwe umnyango yinkokeli yeli qela uJacob Zuma namagosa e-MK Party. UBrian Molefe uthi ngenxa yamava anawo iqela le-MK libone ithuba lokuwasebenzisa njengekhuba liza kunceda kwicandelo lezezimali. OkaMolefe unqalile kubunkokheli balo mbutho ngokuthabatha izigqibo ezikhawulezayo xa kukho ingxaki. I'm thankful about is that in fact the leadership of the organization is very decisive. And so when there is a problem, even if it is a small problem, for a young organization, it can kill the organization. So they are very decisive and they act. And so we've seen that happening a number of times in the last 2 years. But it's because the party is young, 2 years old, and in 6 months, it managed to become the leader of the opposition. Uhlabele Mgama esithi eli qela lisakhula yaye unethemba lokokuba liza kuqhuba kakuhle nakunyulo lomasipala oluzayo. This is a young organization, lots of possibilities. It has done very well in the last election. I think if we get our act together, we will do very well in this coming election, and I'm sure we will in this coming local government election. Uqabelise ngelithi izizathu zakhe zokuzibandakanya neqela lezepolitiki azoyamenanga nokuba ngusopolitiki koko njengomntu oxhalabileyo ngemiba edlumzi kweli loMzantsi Afrika njengentswelangqesho, ukuthwaxwa indlala kwanokungabikho kolingano. Kakhulu ke qwathikazi noncuthu ezindabeni ndiyakubulisa mbukeli wami ekhaya ndikwamkeleke kwidesika yam yemozulu mna bethuna ngegama ke ndikuthabile mna ke ndiyinzwakazi yabathembu mvanje ngokubanzi masijongeni nansi kaloku ke imozulu loye ke mbukeli wami ekhaya sesiphawuleni kaloku iziganeko kuMzantsi Afrika ngokubanzi kusukela ekuseni ngomso emva kwemini ngorhatya kusibekele kakhulu nje ngempela kumntla mpuma woMzantsi Afrika ngakhulu kwelaphoyo lapha ko-Free State kumazantsi walo kwasekuseni phaya ko-Ficksburg nazo zonke nje ezangingqi bevuswa ke lo meko yozomvula nedudumo phaya bavaleke usuku ngomso emva kwedinala ko-30 degrees ngokubanzi ke amaqondo wakho phansi naphezulu sifike iphondo lokuqala liphaya lona elaphondo lasempuma koloni ngamandla mbukelo wamke futhi kumbindi nentshona elaphondo phaya kokaladoko kwasekuseni qaba ngamafu mpela phaya ko-17 degrees babuye ke emva kwemini ngomso basoka usuku selinoko kufudumele phaya ngamashumi 4 akhatshwa sisibini kanti ke ngokubanzi baphila kanje ephondweni laphaya e-Free State ngamandla ke futhi ke kumantla welaphondo phaya ko-Sasolburg nazo zonke nje ezangingqi ezikufuphi ekuseni siziganeko zemvula nendudumo ko-16 degrees kanti ke ithi imozulu kwiphondo lasentshona koloni ngamandla ke mbukelo mfuthi ke kumantla nempuma elaphondo Beaufort West kwasekuseni phanga lo mafu nje ayangephi ekhatshwa kukubhudla okuqatha komoya phaya ko-20 degrees zebenjenje ephondweni laseNorthern Cape ngamandla futhi ke kumantla kwelaphondo phaya ko-Uppington futhi ekuseni bevuswa kulo 23 degrees lapha ko-Kimberley futhi kwimpuma yelaphondo phaya xa bevuka ekuseni ko-21 degrees wemvula kanti ke ithi imozulu kwelaphondo laphaya ko-Northwest mpela mbukeli ke kumbindi nempuma yelaphondo phaya kwasekuseni ko-Klerksdorp futhi sikhona iziganeko phaya zemvula nendudumo nenkwankca phaya ka-17 degrees kanti ke benjenje ephondweni laserhawutini apho sikhoyo thina ngalo mzuzu mpela phaa kumazantsi nempuma yelaphondo futhi buse-Springs phaa kwasekuseni futhi kunganetha kufefe nje yonke lantsasa futhi kubuye kududume phaya ngenxa yelashumi nje elikhatshwa sisihlanu nyuka nam ngokubanzi sijonge iphondo laphaya eLimpopo ngamandla ke futhi
futhi ke kumazantsi nentshona yelapho nophaya koThabazimbi futhi ekseni bavuswa ziziganeko zemvula nenduduma yonke lamba kwemini yasekuseni ngomso ko-19 degrees sehle njalo futhi sithe chu ephondweni lasempumalanga ngamandla ke mbukelo wamke kwimpuma namandla pha kosikhukhuza ekseni futhi ngo-20 degrees napha kumazantsi futhi busembombela bavuswa nguyela 18 degrees vuma ndivale ndisonge imozulu ngephola lokugqibela phaya kwaZulu Natal impela ke futhi kwintshona phaya koNewcastle ekseni siyabona lokho kuyafefa phaya ngo-16 degrees napha kumatla futhi ko-Vryheid kwasekuseni 16 mna ndikuthanda kangaka xesha lemyoli kamnandi mawethu.